Tuh, kayak gini teman-teman ikannya tuh. Lumayan. Tuh. Hasil sementara teman-teman tuh. Pokoknya ntar pada munjung pada tumpah nih, baru ganti plastik gitu. No. Wah, orang udah turun banyak banget ya no. Nyompot beda kayak gimana? Dewek-dewek udah kayak burung kuntul no. Wah, betot. Dapat. Kalau saya mah biasa mancing di Alaska sih. Dikali teman-teman belum tahu Alaska tuh di mana, pokoknya majuan dikit dari Burangkeng dah udah. Iya, dapat lagi. Iya. Ngangkat lagi. Orangnya no. Iya. Dapat lagi. Iya. Dapat lagi. Kan main dah. Oh, banyak banget. Terus. Sampai sore. Ntar pulang-pulang panggil tukang urut. Dapat tuh dia no. Ajib. Lihat no. Wah, yang mancing banyak bener. Buset, gede kroyok tuh. Ini dua, ya satu, belum itu tuh. Hampir ribet naruhnya, ampun dah.